Tuni nisim 13 lhatun kum 2026 nikho in jong Thadou thusoh a konin vannoi thusoh dangdang ho Thadou paova ngailhahna nanei kit tau hite. Thusoh hin sima keima Vahsi. Rajnichpur le Kangpokpi lamten adalhah lel u Manipur kiti a CM pa le Home Minister pa ki resign hen tin Santana Hakpa min asei e. Kachate ho hing hen lang apa kei joh thi leng kalunglhai jo ding ahi tin Trolangbi a bomb pohkehna thilsoh jeh a thina toh chapang teni apa chun asei in ahi. CM Khemchand in Imphal Airport akisem hoilai hi toh lhona vilna nei. Tuni nisim 13 April 2026 Monday nikho in Manipur Chief Minister Yumnam Khemchand Singh le alamkai chankhompi Chief Minister, Additional Chief Secretary, Commissioner, Director chule Director ajaona in Bir Tikendrajit International Airport Imphal sem hoi keh let lai hi toh lhonin vilna aganei uvin ahi. Iran in thao toldohna mun lampi kikhah ding. US Israel Iran gal thutha US le Iran kikah a kihoulhah theilouna um tah jeh in US in Iran ten thao asa sumkolveina mun lampi akhahpeh dingin US President Donald Trump chun news a asei in ahi. Hichun hichan ham khat na Iran sumkolveina lampi asuhkhah dingin aumin ahi. Ajeh chu Iran ten gamdanga thao ajoh thei talou diu ahi. Adeh a China government jong hi ichan ham khat asuhkhah dingin aumin ahi. Trump in asei be chu Saudi Arabia le Russia kithokhoma thao anei sang uvin tamjo US in kanei uve tin reporters ho anga asei in ahi. Hichan chu hi tunlhah thusoh ngaiju muntina Thadou thusoh ngai jouse nabonchauvin mangpha.